Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фыдох. Ныщхьэбэ нэтыным къыдэгъэблэгъэну дыхуейщ ди хьэщӏэ лъапӏэхэри ди гъусэу, зэгъусэу адыгэбзэ махуэм теухуауэ зы нэтын едгъэкӏуэкӏынущ Тхьэм жиӏэмэ. Ди хьэщӏэхэр ди хьэщӏэ лъапӏэхэр къэдгъэблэгъэну сыхуейт, ауэ абы ипэ жысӏэну сыхуейт, мы нэщӏ мазэ къихьамкӏэ абыми сынохъуэхъуну сыхуейт. Ди адыгэ лъэпкъым дэнэ щыӏэми Тхьэм къабыл ищӏ, фи нэщӏми, фи нэщӏри, фи гьибадэтри. Щӏэддзэнщ, нтӏэ, ди хьэщӏэ лъапӏэхэр къэдгъэблэгъэнщи абыхэм къыджаӏэнщ ди шыпхъу лъапӏэхэм я биографие кӏэщӏу къыджаӏэмэ ди гуапэт. Иджыпсту къэдгъэблэгъэну дыхуейт ди шыпхъу лъапӏэр Амирокъуэ Радимэ, къеблагъэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ псоми фӏэхъус гуапэ фызох. Упсэу, Тхьэ зыхуэхъу, мо тӏэкӏу кӏэщӏу дыбгъэцӏыхутэмэ, дэнэ ущыщ, хэт ущыщ? Сэ Амирокъуэхэ срапхъу, Шэрджэсым, Куэшхьэблэ къуажэм си лъэпкъыр щыщ, Тырку хэхэс диаспорэ адыгэхэм Мэкъуауэ лъэпкъым сранысэ, Хьэтыкъущыкъуей цӏыкӏу къуажэм щыщхэ, Кайсери епха щӏыпӏэ къуажэ Хьэтыкъущыкъуей цӏыкӏум дэсхэм сранысэ. Илъэсипщӏ нэсауэ Тыркум сыщопсэу, сабиитӏ сиӏэщ, си щхьэгъусэри Анталие щылажьэу Анталие дыдэтщ. Анталие Адыгэ Хасэм и лэжьакӏуэ гупым сахэту адыгэбзэ ӏуэхугъуэхэр, Адыгэ Хэкум и ӏуэхугъуэхэм иужь ситщ. Ди гуапэщ. Псэу. Аткӏэ иджыри къэзгъэблэгъэну сыхуейщ Рихьэние щыщ ди шыпхъу лъапӏэ Хъун, Хъун къэсӏуа, Хъун Суад, къеблагъэ. Уэри дыбгъэцӏыхутэмэ. Фи пчыхьэшӏу, фи пчыхьэшӏу, сэ сцӏэр Суад, Хъунмэ сариныс, Мыщэмэ сащыщ, Рихьэнием сыщэпсэу, пшъэшъиплӏ сиӏ. Си ӏофкӏэ софтвер девелопер. Илъэс заулэ хъугъэу адыгабэм адыгабзэм сыфэгумэкӏы. Арти сыфэлажьэ адыгабзэм. Ютубым чэнал ӏусхыгъ My Адыгэ ыцӏэу. Фейсбукми Инстаграмми къесэдзэх адыгэ дэсхэр. Онлайнэуи мэзэ заулэу езгъэджагъэх адыгабзэ. Кӏо заор къызежьэм тыуцужьыгъэх. Джа фэдэу адыгабзэм имафэхэмэ тафэлажьэ. Етӏанэ мы нэкӏ мазэм пай сышъуфэгушӏо. Тхьэм нэкӏ мазэ мазэр псынкӏэу шъуфещӏ. Етӏанэ мы адыгабзэм имафи сышъуфэгушӏо. Упсэу, Тхьэр арэзы пхухъу. Иджы ди шыпхъу лъапӏэ Лӏо Асият, къеблагъэ, уэри дыбгъэцӏыхутэмэ. Фи благъэ куэд ухъу, гуп махуэ апщий. Сэ Бищӏохэ срапхъущ, Лӏыгъурхьэ сранысэщ, си цӏэр Асиятщ. Лъэпкъкӏэ Къэбэрдейм Хьэтуей къуажэ сыщыщщ. Си ӏэщӏагъэкӏэ сыэкономистщ, сыдизайнерщ. Иджыпсту тырку фирмэм верификейшн ӏэнатӏэм сыщолажьэ. Си щхьэгъусэр хэхэс адыгэщ, Тыркум щыщщ. Тыркум илъэсихкӏэ сыщыпсэуащ, Анкара сыдэсащ, Къайсэр сыдэсащ. Илъэс хъуауэ хэкум къэдгъэзэжауэ зэрыунагъуэу иджыпсту Налшык дыдэсщ. Зы щӏалэ цӏыкӏу сиӏэщ. ӏэщӏагъэкӏэ адыгэбзэм семыпхамикӏи, сигурэ си псэкӏэ ди бзэ дахэр фӏыуэ слъагъуу, ди лъэпкъыр фӏыуэ слъагъуу, ди бзэм дауэ нэхъ зиужьа хъуну, ди бзэм дауэ нэхъ цӏыху нэхъыбэм къезгъэцӏыхуа жысӏэу абыхэм согупсыс илъэситху хъуауэ абыхэм яужь ситщ. Упсэу, упсэу, Тхьэр арэзы пхухъу. Нтӏэ, мис ди хьэщӏэ лъапӏэхэр фэдгъэцӏыхуащ, къэпсэлъэнкӏи хъун, ауэ упщӏэ фиӏэу фыщытмэ, ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ, ди къэфхи, ди упщӏэхэри. Нтӏэ, нобэ жытӏащ Мы махуэм, хьэуэ, дыгъуасэт ар, дыгъуасэ гъатхэпэм и пщыкӏуплӏым адыгэбзэмрэ тхыбзэ махуэм адыгэ лъэпкъыр игъэлъапӏэу щытщ. Абым теухуауэ мы нэтыныр едгъэкӏуэкӏыну дыщытщ. Ауэ мы махуэм адыгэбзэмрэ адыгэбзэ тхыбзэмрэ тхыбзэм и махуэм гъэлъэпӏэныгъэр и файдэр сыту пӏэрэ? Радимэ, уэ уи дей къыщӏэддзэнщ. Упсэу, Нарт, псалъэ къызэрызэптам щхьэкӏэ. Япэрауэ, дыгъуасэ блэкӏами, адыгэ тхыбзэм и махуэ лъапӏэмкӏэ дунейм тет адыгэ псоми сигу къихауэ сынывохъуэхъу. Иджыри зэ ди бзэр ди гум и гъусэу, дыадыгэпсэу, дэтхэнэ зыри Тхьэм дытригъэт дунейм. Мы махуэр мыхьэнэшхуэ хэлъу сэ къызобж. Сыту жыпӏэмэ, япэ дыдэрауэ, мы махуэшхуэр адыгэ тхыбзэр ягъэлъапӏэу зэрыщӏадзэрэ. Мыр сыт и мыхьэнэр, и щхьэусыгъуэу а махуэр дгъэлъэпӏэн щӏэддза? Япэ дыдэрауэ, адыгэ дунейм нэгъуэщӏ лъэпкъ тет, дунейм тетым закъыдогъэлъагъу, закъыдогъэцӏыху адыгэр зэрыщыӏэр, адыгэ тхыдэ ӏуэрыӏуатэ дахэ зэрыдиӏэр. Мы махуэр сыт къыщӏыхэтхар, гъатхэпэм и пщыкӏуплӏ махуэр сыт щхьэусыгъуэ хуэхъуар жыпӏэмэ, тӏэкӏу тхыдэм, ӏуэрыӏуатэм, алфавит тхыбзэм зиужьым и ӏуэрыӏуатэм тӏэкӏу дыкӏэлъыплъыжын хуей. Гъатхэпэм и пщыкӏуплӏым 1193 гъэм къалэ Тифлис жоуэ абдей Умар Берсей япэ хьэрыпыбзэ хьэрыфхэр къигъэсэбэпу япэрей тхыгъэ хьэрыфылъэ тхылъ къыдагъэкӏауэ щытащ. Абы щхьэкӏэ, абы и фӏыгъэкӏэ, абы елъытауэ мы махуэр догъэлъапӏэ. Сыт щӏэдгъэлъэпӏэн хуейр япэ дыдэрауэ? Адыгэхэр зэрыжысӏащи, къытезгъэзэжын зы дерс, дунейм зыкъыдогъэлъагъуэ. Етӏуанэрауэ, дэтхэнэ ди зы адыгэми игу къыдогъэкӏыж ди тхыдэ зэрыдиӏэр, ди тхыбзэ зэрыдиӏэр, зэрыдгъэлъэпӏэн хуейр, абы елъытауэ зэпеуэныгъэхэр, зэхуэсхэр, усэ зэпеуэныгъэхэр ящӏ. Нэхъ мащӏэ дыдэу къапщтэми, псалъэм папщӏэ, ди ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэм усэ зырыз зэрагъащӏэу а махуэм къеджэмэ, адыгэ лъэпкъыр ирогушхуэ. Гугъэ гуэр и гугъэр нэхъ быдэ ещӏ, къэкӏуэнур нэхъ игу ӏухауэ маплъэ. А усэ закъуэра пэтми, цӏыхум, а ныбжьыщӏэ а бзэм епхауэ, и бзэм, и адыгагъэм и лъапӏагъэр зэхещӏэ. Ар ӏэмал имыӏэу ар зэхещӏэ. Икӏи согугъэ, икӏи дригушхуэу, дыгуфӏэу мы махуэ адыгэ тхыбзэм и махуэр дгъэлъэпӏэну. Икӏи нэхъ зэкъуэт, нэхъ зы адыгэм, дунейм тет адыгэр дыхъуну абы елъытауэ. Акӏэ ди алфавитыр езыр къыпысщэну тӏэкӏу тхыдэм сытепсэлъыхьынщи, зы псалъэуха жысӏэнщи, абдей алфавитыр хьэрыпыбзэкӏэ Умар Берсей игъэхьэзыращ, щхьэкӏэ кириллкӏэ нэгъэсауэ ди алфавитыр нэгъэса щыхъуар куэд кърикӏуа и щхьэм. 1723, 21 гъэхэм я зэхуакум зэтеувауэращ. Ахэм ди щӏэныгъэлӏхэр хэлэжьыхьащ, Нэгумэ Шорэ сымэ, ахэм къудамитӏуи, ауэ къудамитӏу, алфавититӏу зэхэту хъуащ. Лъэпкъ, адыгэ лъэпкъыр апхуэдэу зэхэту зэрыщытым къикӏкӏэ. Упсэу, Акӏэ сыт? упсэу, таурыхъ, ахэр Акӏэ сыдогъусэ. ди ныбжьэгъухэм пащэн. Нтӏэ, ди Куэду. хьэщӏэм иджыри Асият уэ уи дей дыкӏуэнщ, а упщӏэ дыдэм къэджыпӏэтэмэ. Мы махуэм дгъэлъапӏэу сыт файдэ къыхикӏыр? Псоми зэрытщӏэщи, тхыбзэр ар ӏэмал имыӏэу узыхуей зы ӏэмэпсымэщ. Лъэпкъ дэтхэнэм икӏи езым и тхыбзэ иӏэжын хуейщ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ижь-ижьыж лъандэрэ зы жьэм къыжьэдэкӏым адрейм куэурэ ӏуэрыӏуатэр икӏи иджырей зэманым къэсащ, тхыдэр икӏи ауэду ди нэхъыжьхэм дэ къыдбгъэдалъхьащ. Мыткӏэ ди хабзэри, ди тхыдэри, иджыри зэ жысӏэжынщи, ди ӏуэрыӏуатэри псори. Мис ауэду ӏуэрыӏуатэу дыдей къэсауращ, ауэ иджырей зэманым уеплъу щытмэ, адрей лъэпкъхэм я тхыдэм уеплъмэ, ӏэмал имыӏэу лъэпкъым зиужьын щхьэкӏэ, бзэм зиужьын щхьэкӏэ, хабзэм зиужьын щхьэкӏэ, ӏэмал имыӏэу тхыбзэр уиӏэн хуейщ. Пэжщ, иджырей зэманым мыхуэдэу видеори щыӏэщ, аудиори щыӏэщ, макъыу ебгъэтх хъунущ, мыхуэдэу теплъэ нэтынуи ебгъэтх хъунущ, зыгуэрхэр егупсысынущ, сыт сэ еджэкӏэ щӏызэзгъэщӏэнур, сыт сэ тхэкӏэ щӏызэзгъэщӏэнур жиӏэу, ауэ а дыдэми уеплъмэ, мыдэ мы ӏэмэпсымэхэр иджыпсту къэзгупсыса, мыдэ мы нэтынхэр, мыдэ мы макъхэр къэзгупса, программистхэр жысӏэнщ, программэ зытххэр сытхэр, абыхэми ятхыуращ. А программэхэм икӏи бзэ яӏэжу ар икӏи ятхыурэ аращ икӏи нобэрей зэманым ӏэмал имыӏэу тхыбзэр уиӏэн хуейуэ къызолъытэ. Дэри мы зэманым дыдекӏуу дыкӏуэн хуейщ. Мы махуэр дгъэлъэпӏэным теухуауэ тепсэлъыхьу щытмэ, сэ сызэреплъымкӏэ, хэкурысымрэ хэхэсымрэ зэгъусэу мы махуэр щагъэлъапӏэм деж зы ӏуэху гуэр мес диктант жаӏэри икӏи зэгъусэу ӏэрытх сыт ящӏми, а махуэр ягъэлъапӏэми, зэгъусэу ӏуэху зыдэпщӏу щытмэ, нэхъ узэрыӏыгъа мэхъу, нэхъ узыдэщӏа мэхъу, нэхъ узэрыӏыгъ мэхъу. Абы щхьэкӏэ мыхуэдэ зы махуэ гуэрхэри адыгэ дуней псом щыпсэу адыгэхэм зэгъусэу зыдащӏэну зы ӏуэхугъуэ гуэр, зы махуэ гуэр хэхауэ диӏэн хуейщи, мырикӏи хъарзынэу мысту диӏэщ, зы ӏэмалу диӏэщ. Упсэу, упсэу. Аткӏэ Суӏэд уэ удеж дыкӏуэнт, ари дыбгъэцӏыхутэмэ, дыбгъэӏущтэмэ абым сыт хуэдэ файдэ къикӏыр мы махуэм? Лъэпкъыр зыгъэлъэпкъырэмэ ащыщ хэкур, хабзэр, бзэр, культурэр, историер. Ахэр ары. Ахэмэ ащыщ бзэр. Адыгэ лъэпкъыр зыщызгъаӏэрэмэ ящыщ адыгабзэр. Адыгабзэ тимыӏэмэ лъэпкъэу тыкъэнэтэп. Бзэ зимыӏэм лъапсэ иӏэп, лъапсэ зимыӏэр жьыбгъэм зэрехьэ. Арти мы мафэр тэрыкӏэ тэгъэнафэ, тэгъэлъапӏэ, тадэжь тикӏэлэцӏыкӏумэ такъыфтегущыӏэ. Бзэ зэрэтиӏэр, хабзэ зэрэтиӏэр, культурэ зэрэтиӏэр, гущыӏэжъхэр зэрэтиӏэр, усэхэр зэрэтиӏэр, тиадыгабзэ зэрэ бзэ лъапсэ зэриӏэр. Джа фэдэу етӏанэ мыщтэу мыфэдэуи нэмыкӏрэ хэгъэгумэ ярисхэмрэ зэрепхы. Мары тэгъэнафэ, япэрэп зэрэтгъэнафэрэри, япэрэп зэӏукӏэ зэрэтшӏырэри, нэмыкӏ хэгъэгухэмэ тадэгущыӏэ. Лъэпкъ зэхашӏэ тегъашӏэ, къытщыгъупшэрэп зэрэадыгэр, бзэ зэрэтиӏэр ары. Нтӏэ, пэжщ, пэжщ. Упсэу, Суӏэд. Аткӏэ Радимэ уэ удеж къэзгъэзэжыну сыхуейщ, жыпӏащ мы тхыбзэр, адыгэ тхыбзэр зэрыщӏидзар япэу хьэрфкӏэ ятхауэ щыта. Хьэрфыбзэт. Амэ дэ ди адыгэбзэр дэ диӏэ хьэрфхэм къатхыу щыта. Кириллицэм къэмыгъэсэбэпам ипэ. Икӏэм псалъэ жыпӏар тӏэкӏу пиуда, къытебгъэзэжыфыну, Нарт? Нтӏэ, мо алфавитым теухуауэ жыпӏащ, абы иджыпсту мыс кириллицэ, абы ипэ Борис деж щӏидзам щыгъуэ адыгэбзэр итхар хьэрыпыбзэ, хьэрып хьэрфхэр къигъэсэбэпурэ. Япэ дыдэ хьэрыфылъэ тхылъ итхар Бирсей Умар зэригъэпэщауэ щытам псысэ цӏыкӏуу, мо хъыбар псысэ цӏыкӏуу пщыкӏутӏ иту, хьэрыфхэри иту, псалъэ тӏурытӏу гушыӏэ гуэрхэри дищӏыгъуу апхуэдэу а хьэрыфылъэ тхылъыр япэ дыдэ хьэрыфкӏэ къыдигъэкӏа. Сыт хьэрып хьэрыфыр? Мыбы зэман куэд езгъэхьынкъым, ауэ тӏэкӏу сеӏусэнщи, Умар Бирсей и биографие, и гъащӏэм уегупсысмэ, япэм арабхэм иращауэ, хэкум ирашауэ щыта, ядыгъуауэ щыта. Итӏанэ арабхэм я дей кърашри, Францым, Франц, Франджы жыдоӏэ адыгэкӏэ Францракъэ, Франджы къэралым зыгуэр зы унагъуэ къулей гуэрэм ищэхуа. Ауэрэ адыгэр зыщимыгъэгъупщу, и гум илъу, арапыбзэр ара такъыр хъуауэ Франджым щашарти, абдеж урыс консульствэм зрепхри, къыдэӏэпыкъуэгъухэр къегъуэтри, хэкум къегъэзэж. Хэкум къегъэзэжри щӏэныгъэлӏхэм, гимназием егъэджакӏуэ лажьэу, си адыгэбзэм, адыгэ тхыбзэм, культурэм зэригъэужьыным, щӏэныгъэ зэрайтыным иужь ита. Абы иужькӏэ Кирилл, занщӏэу Кириллыр Кириллкӏэ ягъэхьэзыракъым, Атэжыкъуэ жоуэ, ари адыгэ щӏэныгъэлӏ, ари иужь итащ. Куум сыхыхьэнкъым, мыр зы пщыхьэщхьэу зы псэлъыхьын хуей. Мы си ныбжьэгъухэм я зэманри къаӏисхынкъыми. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, Кириллыр 1320 и гъэхэра щызэтеувэпар Кириллкӏэ. Ари алфавититӏу, къудамитӏ дыхъуа. Къуэкӏыпӏэ, къухьэпӏэ жоуэ къудамитӏ дыхъуа. Аращи, зэрытщӏэщи, адыгэбзэр абхъаз адыгэбзэ гупым хэтщ, бзэ зэхуэщӏэ зэхуэзыщӏахэм ди жагъуэ зэрыхъунщи хэтщи, дэ ди ӏэмал, ди мурадыр, ди гум илъыр тщӏэныр сыт? А бзэр зэӏутхыжыну, гъуэгу едгъэлъагъуну ара? Псоми ди ӏэм илъыр зэхыхьу дыщӏэн хуейуэ къызолъытэ. Псэу, псэу, Радимэ. Адэкӏэ апхуэдэ упщӏэ сиӏэщ, Асият, уэ уи дей дыкӏуэнщ. Адыгэбзэр анэдэлъхубзэу жыдоӏэ. Ауэ адыгэ унагъуэм мы бзэр, адыгэбзэр мыпсалъэмэ, бзэри имыщӏэмэ, сыт ӏуэхугъуэ щӏын хуей? Дэнэ щӏэддзэн хуейр? Нарт, уэри уи упщӏэр зэрыщӏэбдзар аращ, анэдэлъхубзэ жыпӏащ, унэм жыпӏащ, унагъуэм. Нэхъ тынш дыдэр, мы ӏуэхум и нэхъ хэкӏыпӏэ нэхъ тынш дыдэу къэслъытэр сабийм унагъуэм и кӏуэцӏым адыгэбзэр ебгъэщӏэнращ. Унагъуэм зы цӏыху закъуэ фӏэкӏ а бзэр имыщӏу щытми, а зы цӏыху закъуэм и къалэнщ ар нану цӏыкӏум иригъэщӏэну. Ар анэ ирехъу, ар адэ ирехъу, ар дадэ ирехъу е нанэ ирехъу. Иджырей зэманым, иджырей мыхъуу сыт щыгъуи ауэдэу зэрыщытар, цӏыхухъум унагъуэр зригъэпсэун ахъшэ къилэжьу, цӏыхубзыр унэгуащэу, жьэгур жьэгум кӏэлъыплъу жысӏэнщ, быныр къигъэхъуу апхуэдэущ. Абымикӏи, дауикӏи, анэращ нэхъ куэдрэ сабийм и гъусэр. Анэр, нанэр. Аращи, анэмрэ нанэмрэ адыгэбзэ ящӏэу щытмэ, ӏэмал ямыӏэу ар нану цӏыкӏум ирагъэщӏэн хуейуэ ауэдэу соплъ. Мыткӏэ зыгуэркӏэ унагъуэм исым ямыщӏэу щытмэ, мис интернетыр диӏэщ иджыпсту хъарзыну онлайну адыгэбзэр ирагъащӏэ, сабийхэми ирагъащӏэ, балигъхэми ирагъащӏэ. Аращи, нэхъ тынш хъунур дауикӏи унагъуэращ. Зыгуэркӏэ унагъуэ мыхъуу щытмэ, сабийр цӏыкӏуу онлайну епту ебгъэджэн хуейуэ ауэдэу соплъ. Аращ сэ хэкӏыпӏэу слъагъур. Гурыӏуэгъуэщ, гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, анэдэлъхубзэ жыдоӏэ, анэм деж щӏэдзэн жыпӏам хуэдэу. Ауэ иджы иджыпсту гугъущ адыгэбзэр ди щӏэблэхэр нэхъ унагъуэщӏэхэм жыпӏэмэ защӏэхэр адыгэбзэр апхуэдизу ящӏэкъым. Хэкум нэхъ тынш къыщӏэкӏынт, хэкум адыгэбзэр дэнэ кӏуэми щыӏэщ. Хьэуэ, Нарт. Ара? Абы теухуауи зы псалъэ сиӏэщ, зы гукъанэ жысӏэн сиӏэщ. Гу зэрылъыстамкӏэ нэхъ бзэр хъума щыхъур хэкум щымыпсэу, нэгъуэщӏ хамэ къалэ, хамэ хэгъэгу щыпсэу адыгэхэращ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, уэ уи лъэпкъэгъухэм уащыхэмысым дей адыгэбзэр къыщемыкӏуэкӏ щӏыпӏэ гуэрым ущыщыӏэм деж нэхъ уогузавэ, нэхъ угузавэу щӏыбодзэ уи бынхэм щхьэкӏэ. Мыбыхэм сэ фӏэкӏ адыгэбзэкӏэ зыри епсэлъэфынукъым. Дэ унагъуэм дыщымыпсалъэмэ, адыгэбзэр дэнэ щызэхихынур, дауэ зэрызригъэщӏэнур жыбори уогупсысри, нэхъ ӏуэхугъуэм нэхъ ухуэхьэзыру сабийр бгъэсэн щӏыбодзэ. Ауэ хэкум щыщыӏэм деж ауэдэхэм уегупсысӏымэ, унагъуэкӏэ псори допсалъэ жыбоӏэ. Мыдей ди лъэпкъэгъу дыхэсыжщ, ди хэку дисыжщ жыбоӏэр икӏи сабийр дэнэ кӏуэн, зригъэщӏынщи, зэризэрыгу жыбоӏэри тӏэкӏу пӏэщӏэкӏа мэхъу. Жыпӏэмэ, мис сэ мы ӏуэхугъуэм сыкъызэрыхыхьэ лъандэрэ психологхэм жаӏэхэм содаӏуэ, соджэ, нейролингвист, нейробиолог, абыхэм я ӏэдакъэщӏэкӏхэм соджэ, содаӏуэ. Аращи, абыхэм зэрыжаӏэмкӏэ бзэхэр зыхэплъхьэ хъунукъым, зыхэплъхьэ хъунукъым. Мис псалъэм папщӏэ, сэ си быныр дауэ зэрызгъэхъуар? Зыми лъандэрэ адыгэбзэкӏэ фӏэкӏ псэлъам. Абы узи къыхэзгъэхуаӏым, абы тыркубзи къызгъэхуаӏым, адыгэ къабзэкӏэ, адыгэбзэ къабзэкӏэ тӏэкӏу зэзэмызэ къызэхьэлъэкӏми, мыдэ мы псыр дауэду пӏэрэ, мор дауэрэ жысӏэу сегупсысми, а зы гъуэгум сытетащ адыгэбзэкӏэ фӏэкӏ сызэремыпсэлъэным. Ар тӏэкӏу зыгуэру зыхэпщу щӏэбдзу щытмэ, сабийм икӏи къыгурыӏуэкъым мыр мыпхуэдэбзэ, мопхуэдэбзэ жыӏэурэ тӏэкӏу ӏэнкун мэхъу, икӏэм нэхъ тыншыр, нэхъ фӏэтыншыр къыхихынращ икӏи мис хэкум исхэм куэдым мис ауэдэу урысыбзэрат е Тыркум щыӏэхэм унагъуэкӏэ анэри адэр икӏи адыгэбзэкӏи псалъэу, ауэ уэ езым гу лъумытурэ зыхыбогъэзэрыхь бзэхэр. Аращ икӏи абыи ауэдурэ тыркубзэр къащтэ къыщӏэкӏынщ. Сытми, ар уигу ибгъэлъын хуейщ, тӏэкӏу гугъу уехьу щытым икӏи адыгэбзэ къабзэкӏэ уепсалъэу абы яужь уитын хуейщ. Итӏанэ зыгуэрхэми жаӏэу зэхэсхащ, ушынэӏэ сабийр нэхъ ин хъурэ сабий гъэсапӏэм кӏуэмэ е еджапӏэм кӏуэмэ гугъу ехьынуӏэ, абы адыгэбзэ щыӏэкъым, абы щыӏэр сэ сщӏэрэ тыркубзэщ е абы щыӏэр урысыбзэщ жаӏэ. Урамым къызэрыдэкӏыу сабийр урамым дэнэ къэна, мис модэ интернетыр къызыӏух, телевизорыр къызыӏух, сыт хуэдэбзэ абы тлъагъур? Тыркум дыщыӏэм тыркубзэт, мыткӏэ иджыпсту Налчык дыщыӏэщи, Налчык урысыбзэщ. Зрагъащӏэ, тыншыбзэу зрагъащӏэ, зыуи ар зэран къахуэхъукъым. Ауэ адыгэбзэр мис ауэдэу цӏыкӏуу уэ йомыгъащӏэу щытмэ, итӏанэ гугъу ехьыжынущ. Адрей бзэр сыт хуэдэри къищтэжынущ. Иджы мис бзэщӏэныгъэм елэжьхьэ, психологхьэ, нейробиологхэм жаӏэм уеплъмэ, сабийм ар иджы зыуи къытехьэлъэкъым. Бзитӏкӏи бзищкӏи тыншу ирипсэлъэфынущ, абы щхьэкӏэ нэхъ гугъуехь зыгуэр иӏэнураӏым, фейдэ хуэхъуну фӏэкӏ, и акъылыр нэхъ псынщӏэу, нэхъыфӏу зиужьыну фӏэкӏ, зыри зэран къыхуэхъунукъым абы бзитӏри бзищрикӏи. Аращ. Суӏад, уэ уи декӏэ дыкӏуэнщ, уэ хэхэсым ущыпсэу. Упщӏэ дыдэм дауэ уеплърэ абым? Yani хэхэсым адыгэбзэм езанэу бзэу щытым, унагъуэми тӏэкӏу нэхъ гугъуу къэбгъуэту щыт иджыпсту адыгэбзэ псалъэу унагъуэщӏэр хыхьамэ, адыгэбзэр езанэ бзэу щытми, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ къэкӏыпӏэ абым теухуауэ? Ары, ныдэлъфыбзэр ныр зэриӏуагъэу ныр ары ным унэм ис кӏэлэцӏыкӏур адыгабзэкӏэ дэгущыӏэн фай. Кӏэлэцӏыкӏум къин унэм икӏымэ нэмыкӏ хэгъэгумэ тарис нэмыкӏ бзэхэмкӏэ гущыӏэн фай. Мары Бзэ зэп, тӏоп, щэ, плӏы зэрагъашӏэ. Адыгабзэ, арапыбзэ, инглизыбзэ, джуртыбзэ, нэмыкӏырэ бзэхэри къаубытых. Цӏыкӏу хъумэ, кӏэлэцӏыкӏухэр нахьыбэмэ къаубытшъут бзэ заули. Арти цӏыкӏу хъумэ адыгабзэ зэрагъэшӏэн фай. Ар сыд къызхэкӏырэр лъэпкъ зэхашӏэу ушӏы хъумэ, узэрэадыгэ пшӏы хъумэ, зэрэпшӏэн фаер уибзэ. Уазхахьэрэмэ адрэ лъэпкъымэ адрэми бзэ иӏ, хабзэ иӏ. Ори афэдэу уибзэ бгъэшӏагъоу, бгъашӏэу ущытын фай. Нэмыкӏэу зырыз унагъохэми яшӏэрэп, яни ишӏэрэп, яти ишӏэрэп. Непэ интернетым щыӏ, ютубрэ итых. Лъэпкъ зэгъашӏэу лъэпкъ зэхашӏэу джа фэдэхэмэ яужэ къагъоты, ярагъащэ, я нахь ины зыхъурэм зэрагъашӏэ. Кӏо цӏыкӏоу зэбгъэшӏагъэм фэдэ уиныдэлъфыбзэ зэбгъэшӏэныр етӏанэми ау ушӏэшъут. Нэмыкӏэу мыр о уизакъокӏи къэрал ӏофджи хэкоу тизхи фае хасэхэр зиӏэхэр джа фэдэу онлайнми я зэӏукӏэхэу зы чӏыпӏэхэмэ адыгэ заулэ исы хъумэ джахэр ебгъаджэхэу бзэ ябгъашӏэми ари ягъэкӏод. Ау янахьыбэр унэр ары ущыӏэн фай адыгабзэ пшӏэн фай мыр узэрибзэр узэригущыӏэн фай. Нэмыкӏырэ лъэпкъхэми лъэпкъэу хаӏон фае хъумэ ори уибзэ хьатыр епхэу уригущыӏэу бгъэнафэу кӏо тэдэкӏи непэ нэмыкӏырэ бзэхэр тэдэкӏи къатехьэ тэдэкӏи инглизыбзэ телевизиони еплъхэу еплъхэу зэрагъашӏэ инглизыбзэ итыти. Тэри кӏо нахьыбэм тетихэу итхэри. Ау джар тэрэ къэралрэ хасэрэ джахэми яӏэхэми янэрэ ятэрэ зымыщыӏэрэм ахэр ядэӏэпӏэн. Къызгурыӏуащ, къызгурыӏуащ. Тӏэкӏу зэпыудэу кӏуащ мы макъыр, ауэ гурыӏуэгъуэщ уи гупсысэм елъытауэ. Ауэ иджыри зэ абы упщӏэ дыдэм къэзгъэзэжын сыхуейщ моуэ, Радимэ, уэ уи дежкӏэ. Дауэ угупсысэрэ абы? Сыт хуэдэ, yani уеплъу щытмэ, иджыпсту адыгэбзэр унэм щӏэкӏыжауэ щыт, yani унэм къэнэжаӏым, адыгэ унагъуэм адыгэбзэр езанэу бзэу щытым. Хэкум тӏэкӏу нэгъуэщӏ къыщӏэкӏынщ, ауэ хэхэсым уеплъу щытмэ, мис Урдуным я Тыркум тӏэкӏу нэхъ гугъу щыт. Адыгэбзэр дауэ къэдгъэзэжын хуей унагъуэм? Дауэ, сыт хуэдэ лэжьыгъэ тщӏын хуей? ӏэмалхэр. Япэрауэ жысӏэну сыхуейр ди ныбжьэгъу Ася жиӏауэ хъуар къыдызощтэ. Психолог ӏуэху сыт сабийхэм зэрыбгъэдыхьэн, зэрепсэлъэныр псори къыдызощтэ. Си гум къипсэлъыкӏа жыпӏэмэ дыщыуэнукъым. Етӏуанэрауэ иджыри зэ къытезгъэзэжынщи, езы анэдэлъхубзэщ, езы псалъэм и мыхьэнэм и гуагъым гу лъыттэну сыхуейт. Анэм къыбдилъхуа, къыбдигъэхъуа бзэ жеӏэракъэ уегупсысмэ и мыхьэнэр. Абы псом нэхърэ нэхъыфӏыр сыт? Езы псэм адыгэбзэр апхуэдизкӏэ куу, къулей, мыхьэнэшхуэ хэлъу зы бзэ къулей, зы бзэ дахэщи, езым и псалъэм псори къыуегъэщӏэж. Езы псалъэм и мыхьэнэр кууэ, кӏыхьу зы псалъэкӏэ къыуегъэлъытэж. Апхуэдизу губзыгъэу зэхэлъщ и псалъэхэри. Нэхъ япэ дыдэ ӏэмалыр къытедгъэзэжынщи, Ася жиӏар нэхъыфӏыр я анэр епсалъэмэ, унагъуэр епсалъэмэ. Сэ мыбдеж Тыркум щыслъэгъуа ӏуэхугъуэхэр гу лъыстахэр къезбжэкӏыфыну, сэ си практик сщӏари жысӏэфыну. Сэ си сабиитӏри къызэрыхъуу адыгэбзэ, адыгэбзэкӏэ япэ махуэ дыдэм щыщӏэдзауэ иным хуэдэу сапсэлъа. Псалъэхэр зэблэсшакъым, сэ сщӏэрэ. Мо цӏыкӏуу, кӏэщӏу, сабий бзэкӏэ жысӏа къабзэу кӏыхьурэ. Хьэрыфхэр къабзэу къызжьэдэкӏыурэ япэ дыдэ махуэ къызэрыхъурэ сайпсэлъа. Шыкур сощӏ, тӏури бзэр яӏурылъщ икӏи йофӏакӏуэ, иджыри нэхъыфӏу къацӏыхуну урысыбзэр. Апхуэдэ Аси зэрыжиӏащи, бжэр зэрыӏуахыу щӏыбым дей урысыбзи, тыркубзи, инджылыбзи, сыт хуэдэ бзэ ухуейми занщӏэу къаубыд. Икӏи апхуэдэ сабийхэр щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏэщи, билингвщ жаӏэ ахэм. Я гупсысэкӏэри нэгъуэщӏ, я зыужьыкӏэри, я узыншагъэкӏи нэгъуэщӏ. Ауэ иджыри пысщэну сыхуейт нейропрофессор, нейрофи ди щхьэм адыгэбзэкӏэ. Сытми а нейрофи къыхэкӏым гъунджэм хуэдэу а сабийм псори третхэ. Иджы урыскӏэ жысӏэнщи, антропологическое строение человека жиӏэу ди цӏыхум и скелет зэхэлъыкӏэ, и ӏэпкълъэпкъыр щхьэж и лъэпкъ, щхьэж и бзэ теухуауэ ди тэмакъ, мы ди къупщхьэ щӏыкӏэр зэтетытхыу къохъур. А цӏыху акӏэ-мыкӏэ археолог сытхэм къыщӏахыжхэми, схуэдэ лъэпкъ, схуэдэ ныбжь иӏэми а антрополог, антропологиер да къызэращӏэри, схуэдэ бзэ зэрихьами, мы и къыр, и тэмакъ зэрыухуар, и къупщхьэ зэхэтыкӏэмкӏэ гу лъатэр. Ар щӏыжысӏэр япэ махуэм щыщӏэдзауэ зи сабий емыпсэлъэфа, ауэ щӏегъуэжауэ, и бзэ иригъэщӏэжыну хуейр сэ мыбдеж куэду гу лъызотэ. Илъэсыр 70 иту, илъэс 90 иту щӏалэгъуалэхэр. Нэгъуэщӏ лъэпкъым а хьэрыфыр щыжебгъэӏэкӏэ хужыӏэкъым. Ауэ ди адыгэ сабий, ауэ зэи адыгэкӏэ мыпсэлъами адыгэ хасэм къокӏуэ. Хьэрыфхэр щыжедгъэӏэкӏэ, занщӏэу къабзэу хьэрыфыр къыжьэдэкӏри нэхъыбэм къажьэдокӏ. Сыту жыпӏэмэ, генетиккӏэ апхуэдэу хьэзыру къэхъуа, бзэр зэрихьэну хьэзыру къэхъуа. Нтӏанэ иджыри пысщэну сызыхуейр, дэ ди къалэныр гурыӏуэгъуэу, пэжыпӏэм тету, ди бзэ, ди тхыдэр, ди ӏуэрыӏуатэр, ди къулеягъэр цӏыхухэм янэдгъэсын хуейщ. Едгъэхъуэпсэн хуей, дедгъэхьэхын хуей бзэр зрагъэщӏэн щхьэкӏэ. Псалъэм папщӏэ, цӏыхуищэм ар янэдгъэсу, и дахагъэр, и къулеягъэр дедгъэхьэхыу, а цӏыхуищэм щыщу цӏыхуипщӏым бзэр зрагъащӏэу щӏадзэмэ, ди ӏуэхум дытекӏуауэ быбж хъуну. ӏуэхур фӏы хъуауэ зэфӏауэ мы ди зэманым быбж хъуну. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, щапхъэ къэсхьыну сыхуей, гу лъыста мыдей Тыркум. Къалэ унагъуэкӏэ къыхэзгъэщынкъым, ауэ Тырку, адыгэ унагъуэу Тыркум дэсху мыдей хэхэсыр. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, тӏэкӏу къуаншэу мэгупсысэхэр, мэшынэхэр, жаӏэр, зэхэсха, жаӏэу, адыгэкӏэ фемыпсалъэ, еджапӏэм кӏуэмэ гугъу ехьынущ тыркубзэр жоуэ. Апхуэдэу я сабийхэм жаӏэу, я сабийхэм я нэхъыжь, анэ-адэ, нанэ-дадэхэр адыгэкӏэ ирамыгъэпсалъэу, тыркубзэкӏэ фепсалъэ жаӏэу куэд слъэгъуа. Ахэракъым. Сэ сыегъэджакӏуэ, илъэсипщӏкӏэ университетым политологиекӏэ щезгъэджа, методологие егъэджэным сытым тӏэкӏу гуэрхэр тӏэкӏу къызощӏыкӏыр сэ сщӏэрэ. Абы щегъэжьауи сэ щыуагъэ къысхуащт, Муи къуэм Тимур. Адыгэкӏэ ущӏепсалъэр тыркубзи егъащӏэ, егъэджакӏуэ, еджапӏэм кӏуэмэ ӏейуэ гугъу ехьынщ жаӏэу, зыри ехьакъым. Егъэджакӏуэ тырку еджапӏэм щӏыхьа, къэрал тырку еджапӏэм щоджэри япэ махуэм щыщӏэдзауэ тыркубзэри щӏыбым деж щызэригъэцӏыхуа, и анэшхуэри мыбдеж псалъэурэ щызэригъэщӏа тыркубзэри. Егъэджакӏуэм бзэ къабзэ, тхыбзэ къабзэкӏэ тыркубзэри дахэу ирипсэлъа, зыри хъуакъым, иджы нобэ фӏыуэ нэхъ еджакӏуэфӏхэм яхэту йоджэ. Ар зыхуэсӏэр, апхуэдэр щӏыжысӏэр зыри зэран хъунукъым. Ахэр ӏейуэ щыуагъэшхуэ, пщэдей нэгъуэщӏ бзэ цӏыху зэран къыхуэхъуну, еджакӏуэ кӏуэмэ зэран къыхуэхъуну. Псоми къагъэсэбэп къэрал бзэкӏэ фепсалъэ жыхуаӏэхэр. Ар апхуэдэу ар зэрыкъуаншэр ди къалэну собж. Апхуэдэу унагъуэ, анэ гупсысэхэм Ар зэрымытэрэзыр, зэрыкъуаншэхэр, мис мыпхуэдэу пщӏымэ, щапхъэхэр ядгъэлъагъуу а ӏуэхугъуэр я щхьэм, я гум, я псэм нэдгъэсыну ди къалэну къызолъытэ. Упсэу, Нар. Упсэу, упсэу, пэжщ. Абы уэ жыпӏахэм щыщ псалъэ щыӏэщ адыгэбзэр дауэ жаӏэрэ? Ар яни шхын уригъэшхынукъым. Араӏэ, нэгъуэщӏыбзэ, хамэбзэ мо нэхъ практикэу, нэхъ лэжьыгъэм теухуауэ, уи псэуныгъэм теухуауэ зэбгъащӏэмэ нэхъыфӏщ, адыгэбзэр зэбгъэщӏэн хуейм. Апхуэдэу псалъэмакъи щыӏэщ, араӏэ. Асият, уэ уи дей къызэхуэн сэ мы упщӏэ дыдэм. А псалъэм апхуэдэу жаӏэу, адыгэбзэр уэ уи гъащӏэм къыщыбгъэсэбэпыфынукъым, жаӏэри апхуэдэу йожьэ. А псалъэм зэтхъуэжыну папщӏэ сыт пщӏэну хуейр? Уи макъыр зэӏыхьэри зэхэсхкъым. Тӏэкӏу зэпыуд щытщ. Нтӏэ, а упщӏэм и жэуапыр нетӏэ Радимикӏи жиӏахэм, Радимэ и псалъэхэмикӏи къыхэщащ. Щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ цӏыхухэм я къэхутэныгъэм сыт жиӏэр? Цӏыхур езыр къэхъуа иужькӏэ и генетикэкӏэ, и пкъы пкърылъыкӏэмкӏэ, и бзэм, и анэдэлъхубзэм теухуауэ ауэдэу щытщ икӏи и анэдэлъхубзэр ӏэмал имыщӏу зиужьын щхьэкӏэ ищӏэн хуейщ. Ар зыуз ӏэмалщ. Щӏэблэ узыншэ, щӏэблэ губзыгъэ дыхуейуэ щытмэ, анэдэлъхубзэр бгъэдэтлъхьэн хуейщ. Ар япэу зы щхьэусыгъуэщ. Етӏуанэ щхьэусыгъуэу сыт жытӏэныр? Узыхуэзэныр пщӏэкъым, узрихьэлӏэныр пщӏэкъым. Сэ псалъэм папщӏэ игъащӏэм си гугъэнтэкъым зы хамэ щӏыпӏэ сыкъыщыхутэну, е Тыркум сыщыпсэуну, е нэгъуэщӏыну. Иджы согупсысыр абымикӏи адыгэбзэр сымыщӏауэ щытатэм сытыт сэ сщӏэнур? Тыркум сытыт щысщӏэныр? Сэ тыркубзэр сымыщӏэу сыкъэкӏуащ. Абы щыӏэ цӏыхухэм урысыбзэр ящӏэкъым. Араӏэ сыт бзэу сызэрепсэлъэфыну щыӏэр? Адыгэбзэращ. Фӏы дыдэу илъэсихми жысӏащ, жысӏэнщ, адыгэбзэр фӏы дыдэу къэзгъэщхьэпащ. Цӏыху куэд зэзгъэцӏыхуащ, ӏуэху куэд зэфӏэзгъэкӏащ адыгэбзэр зэрысщӏэм. Итӏанэ иджыри зы мыпхуэдэ хъыбар гуэр зэхэсхауэ щытат, еджауэ щытат, куэд щӏаӏымэ. Студент гуп жысӏэнщ Мэзкуу щеджэурэ университетым сщӏэӏым. Тӏэкӏу зыдгъэщӏагъуэу жиӏащ ди егъэджакӏуэм жетӏат, дэ ди бзэр тщӏэӏым, дэ урысыбзэр фӏы дощӏэ, ди бзэм дрипсэлъэфым, жытӏэри зыдгъэщӏагъуэу жетӏат икӏи хьэ, нтӏэ сыт фэ мыдей зыуи тфӏэхьэлэмэткъым жиӏащ. Мыбдей щыӏэхэм псоми адыгэбзэр, ой, урысыбзэри ящӏэ жиӏа, инджылызыбзэри ящӏэ жиӏа. Фэ зыгуэркӏэ зывгъэщӏэгъуэфыну щытмэ, фэ зыгуэркӏэ адрейхэм факъыщхьэщыкӏыну фыхуейуэ щытмэ, фи бзэр фщӏэн хуейуэращ, жеӏэри, ауэдэ зыгуэру къыжриӏэжауэ щытащ. Аращи, мис дуней псом щыӏэ зы ӏуэхущӏапӏэ гуэрым уувынми сытынмикӏи йоплъыр уи мыс CV жаӏэ. Дэнэ ущеджа, сыт уи ӏэщӏагъэр, сыт пхузэфӏэкӏыр, адрей къинэмыщӏ. Иджы абы псалъэм папщӏэ цӏыхуитӏ щыӏэмэ, тӏуми инджылызыбзэр ящӏэу, тӏуми зы университетыр къаухауэ, тӏумикӏи здыщылэжьахэм ящӏэфхэмкӏэ, сытхэмкӏэ зэтехуэу, ауэ зым иджыри адыгэбзэ ещӏэ, ауэ адрейм ищӏэкъым. Ар сыт зэрыхъунур? Ар моуэ бонус хуэдэу хъунущ. Ари къыпхуэщхьэпэнкӏэри хъунущ. Аращи, дауэ къыпхуэщхьэпэну жыпӏэу щытмэ, мис ауэдэ ӏэмалхэр диӏэщ. Ауэ абыхэм семыгупсысу, сэ япэ дыдэу сызэгупсысар анэ сыщыхъуам, бын сиӏэ щыхъуам сызэгупсысар. Дауэ жысӏа сэ си быныр Си бзэмкӏэ, адыгэбзэмкӏэ мыпсалъэу щытмэ, ар дауэ зэрыхъунур? Си сабийм щхьэкӏэ сэ хамэ цӏыхуу сыхъуну? Урысыбзэкӏэ жытӏэнщи, иностранец, тыркубзэкӏэ жыпӏэмэ, жаӏэрэ yabancı жаӏэ. Апхуэдэу сыхуейӏымэ. Сэ си бынымрэ сэрэ зы бзэкӏэ дыпсэлъэну сыхуейщ. Абы сегупсысу бзэр езгъэщӏащ. Мис ар а зы закъуэм фӏэкӏ хэмылъу щытатэмэ, адрейхэми семыгупсысу сэ си быныр адыгэбзэ езгъэщӏэнут. Упсэу, упсэу. Суад, уэ удекэ дыкӏуэнщ, су жытӏащ мо адыгэбзэр. Адыгэбзэр и зэдгъэщӏэным папщӏэ сыт хуэдэ ӏэмэпсымэ, сыт хуэдэ ӏэмэпсымэ къэдгъэсэбэпыфыну? Зэпытщыгъ зыкъытегъэзэкӏи ӏэзыбкӏэра. Адыгэбзэ зрагъэщӏэну папщӏэ сыт хуэдэ ӏэмэпсымэ диӏэхэр? Уэ джыркӏэ япэу унэр ары тӏуагъ, унэ щымыӏэ хъумэ янэ ятэ дэгущыӏэнхэу унэ зэдэгущыӏэн. Нэмыкӏэу джыркӏэ щыӏэх Ютубым зэбгъэщӏэнэу адыгабзэ онлайнэу дэрсхэр щыӏэх. Апхуэдэу етӏанэми нэмыкӏырэ щӏыпӏэхэми къыӏурахыгъ зэхэсэхы курсхэр адыгабзэ зэбгъэщӏэн фае. Бэ иту хъугъэ, етӏанэм телефонми аппликациехэр щыӏэх зэбгъэщӏэнэу адыгабзэ. Уэ япэ дыдэу уфэени фай, лъэпкъ зэхашӏи пшӏэн фай, узэрищыкӏагъэр, узэрыадыгэр. Зы илъэс горэм тиунагъокӏэ нэмыкӏ унагъо горэм тыкӏуагъ, нэмыкӏ хэгъэгу горэм. Якӏалэмэ янэрэ ятэрэ зы тӏэкӏу адыгабзэ яшӏагъ, якӏэлэцӏыкӏумэ зи яшӏагъэп адыгабзэ. Ар игъуси тыкъэкӏожьыгъ, сипшъашъэ къысэупчӏыгъ. Тыздэкӏогъахэр ахэр адыгэха ыӏоу къысэупчӏыгъ. Адыгэх сӏуагъ, къэтӏуагъэба адыгэх тӏуагъ, адыгэ джанэ хэр ятелъэу зыщитлъагъэх сӏуагъэти. Щыӏэхэрэп адыгабзэкӏэ, ахэр адыгабзэ адыгэхэп еӏо. Ары адыгэ хъумэ, адыгабзэ ар лъэпкъым щыщ. Хьалыжъо ушхэу къашъо пшӏыкӏэ екъутэп, адыгабзи пшӏэн фай. Ары. Ари упщӏэ упщӏэ куу къыщӏэкӏынщ, апхуэдэу итмэ, жытӏэмэ, мо сэ сыадыгэ жысӏэнщ. Ар сыт и мыхьэнэр, сыт къыхихыр? Сыт хэтын хуей цӏыхум зэрыадыгэу жиӏэну папщӏэ? Радимэ, уэ удекӏэ дыкӏуэнщ абы упщӏэ дыдэм. Дауэ? Си ныбжьэгъухэм жаӏахэм пысщэнщ. Хуабжьу гурыӏуэгъуэу, гурыхуу псори къытхуаӏуэтащ. Сэри тӏэкӏу пысщэжын абы. Щыуа-тӏэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, щыуагъэшхуэр ящӏэ. Жыжьэ плъэуэ, кӏуэным егупсыс. Анэ-адэм схуэдэ лъэпкъ ирехъу, схуэдэ бзэ, нэхъ бзэ гъэбыда, цӏыхуитӏ нэхъ мыпсэлъэжу ирехъуи. Апхуэдэу зэи гупсысэн хуейкъым, апхуэдэу зэи ищӏэн хуейкъым. Мы бзэр къагъэсэбэпынукъым, сыт иращӏэнур жиӏэнукъым. Япэ дыдэ зы щапхъэ къыфхуэсхьыну сыхуей. Псалъэм папщӏэ, Тыркум Кавказ КАФФЕД жери, Кавказ Хас Дернеку иӏэщ гупыр. Аракъэ, абдей хэт осетини, шэшэни, абази, адыги псори макӏуэ. Ахэр схуэдэбзэ зэрызэпсалъэр тыркубзэкӏэ зопсалъэ. Пэжкъэ? Джы ар щапхъэ. Зэзгъэпщэну сыхуейщира. Иджы феплъ, адыгэр ди жагъуэ зэрыхъунщи, зэрыдунейуэ псори дызэбгрыдза дыхъуа. Дызэбгрыдза дыхъуащи, псори иджы дуней технологием и фӏыгъэкӏэ интернети псори диӏэ. Дызэрыгъуэтыжын, унагъуэхэр, хэкур нэхъыбэ зэрытщӏыжын, унагъуэхэр зэрыдгъэбэгъуэжын, дызэрыцӏыхун, дызэрыӏыгъын, псоми къэралыгъуэ щыӏэу хъуар хуэдэбзэ дызэрызэпсэлъэфыныр. Алманием щыӏэр, Инджылызым щыӏэр, Франджым щыӏэр, Тыркум щыӏэр, Урдыным щыӏэр, псори хуэдэбзэ адыгэхэр дунейм тетыр инджылыбзэкӏэ дызэпсэлъэфынукъым, пэжкъэ? Урыскӏи дызэпсэлъэфынукъым. Схуэдэбзэ дызэрызэпсэлъэфыныр адыгэбзэщи, адыгэбзэр Мыхьэнэ иӏэкъым, къэкӏуэнум къигъэсэбэпыфынукъым жызыӏэхэр сигу къихауэ жызоӏэри, ӏейуэ куу щыуагъэшхуэ ящӏыр. Дэнэ къуапэ дунейшхуэм адыгэр псэуами, Америкэм щыӏэри сытри, псори дызэрызэпсэлъэфыныр зы бзэщ. Тыркубзэкъым, урысыбзэкъым, инджылыбзэкъым, франджыбзэкъым, арабыбзэкъым, адыгэбзэ дызэрызэпсэлъэфынур. Сыту жыпӏэмэ, Тыркум дэсым урысыбзэ зэригъэщӏэнукъым адыгэм епсэлъэн щхьэ, пэжкъэ? Инджылым дэсми урысыбзэ зэригъэщӏэнукъым адыгэкӏэ къуэпсэлъэн щхьэ. Апхуэдэу щапхъэ. Ар япэ дыдэ щхьэусыгъуэу собж нобэ адыгэбзэр зэдгъэщӏэн щхьэ. Итӏанэ мыдей гу щылъысту жысӏэныр куэдрэ сыщрехьэлӏэ мыдей зэхуэс адыгэ щӏалэгъуалэ зэхуэс хъуауэ. Я анэхэм жраӏэу, хьэ укъызэмыпсэлъарэ, сыщыцӏыкӏум, сщӏэ щызомыгъэсар, иджы гугъу сехьурэ сыкъакӏуэрэ зэзгъэщӏэну иужь сит. Си анэ махуэу, тӏэкӏу гугъу зебгъэхьрэ укъызэмыпсалъэтэкъэ, сыт уэсщӏар жаӏэу Анталие Адыгэ Хасэм де зэхуэсхэм сытхэм де куэд щызэхэсха. Икӏи псалъэм папщӏэ зы зэхуэс, зы зыгъэпсэхугъуэ диӏа, щӏалэгъуалэр ягу зэрихьа зэрызэпсэлъэн ящӏэкъым. Сыт хуэдэбзэ зэрызэпсэлъэныр, мори иужь ихьа, зы лъэныкъуэм ещӏэ, щӏалэм адыгэбзэ ещӏэ, хъыджэбзым ищӏэкъыми, мэгузавэ, дауэ зэзгъэщӏэну, дауэ сепсэлъэну. Нтӏанэ сыт жысӏэр? Унагъуэхэр, адыгэхэр сэ ди дейкӏэ яшэжынум, хэкумкӏэ яшэжынуми, унагъуэ ящӏынуми. Псалъэм щапхъэу къыфхуэсхьынщи, иджысту дунейр фӏыуэ щыӏэ, сыт хуэдэ дерс ухуейми, онлайн жыпӏэ, офлайн жыпӏэмэ, арэткӏэ пыддзэн куу схэмыхъуу абдеж щызгъэтыжын зы щапхъэ къэсхьынщи. Си щхьэгъусэм псалъэм папщӏэ и анэр, си ди анэр, дэри си анэщ ар, ди анэр шэшэн, и адэр махуэ псом мэлажьэ, къепсэлъэну адыгэ хабзэми къекӏукъым, и адэ и къуэ епсалъэу, джэгуу, еубзу щысыну. Дадэ нанэм я гъусэу зыгуэр зэхихамэ ара. Еджапӏэм еджапӏэр къиухыну хутехуэу Кайсери хасэм де тхылъ къыщигъуэтри, унэ лэжьыгъэ еджапӏэм кърата дерсхэм емылэжьурэ ар игъэпщкӏурэ итхыурэ кириллкӏэ тхэуи еджэуи зригъасэри, апхуэдэу зэрызэрыцӏыхуар, ар зэримыгъэщӏамэ, езымрэ сэри дызэрыцӏыхуфынутэкъым зэрыхъункӏэ. Апхуэдэ щапхъэ дапщэ щыӏэ? Абы щхьэкӏэ сигу къихауэ икӏи пэжу тескъузэжри къыжызоӏэ, адыгэбзэр къэкӏуэн иӏэщ, дунейм адыгэу тетыр щӏыгукӏэ зы щӏыгу зы къэралу иджысту зы зыдмыщӏыфми, интернет псори щыӏэ, бзэр тцӏыхумэ гъунэгъуи дызэхуэхъунущ, дызэкӏэлъыкӏуэнущ, унагъуэщӏэхэри дыухуэфынущ. Упсэу. Упсэу, упсэу. Аткэ Асият уэ дей къыдукӏуэнщ, уэ зы ӏэнатӏэу лэжьыгъэ дахэ ибогъэкӏуэкӏ интернетымкӏэ адыгэ дерсхэр, адыгэ мо программэ куэду пщӏыуэ щыт. Абым дытепсэлъыхьыт тӏэкӏу зэдгъащӏэтэмэ, сыт хуэдэ лэжьыгъэ ебгъэкӏуэкӏур? Адыгэбзэр зэрызэдгъащӏэ хъуну ӏэмэпсымэхэр араӏэ дызытепсэлъыхьынур? Нтӏэ. Нтӏэ, Тхьэм и шыкуркӏэ интернетыр диӏэщ. Ар ӏэмалыфӏ дыдэу диӏэщ дуней псом щыӏэ адыгэхэр щӏыпӏэм емылъытауэ адыгэбзэр зэдгъэщӏэфыну ауэдэ ӏэмал диӏэ хъуащ интернет къызэрагупсысрэ. Мис онлайн платформэкӏэ зэдгъащӏэ хъунущ, ар Skype ирехъу, ар Zoom ирехъу е нэгъуэщӏ зыгуэр. Аращ сытмикӏи сабийр цӏыкӏуу унагъуэм щрамыгъэщӏэфамэ е унагъуэм зыгуэр псалъэ щымыӏэмэ, а сабий дыдэр икӏи мыхуэдэу мыстым компьютерым бгъэдэбгъэтӏысхьэу онлайну дерс къапщтэ хъунущ, бзэр ебгъащӏэ хъунущ, ар балигъ хъуу щытми икӏи балигъми ауэдэу зригъащӏэ хъунущ. Дыдэу зы ӏэмэпсымэщ. Сыт иджыри жысӏэнур? Сщӏэӏым, зыгуэр ныкъусаныгъэ иӏэ жыпӏэу щытмэ, сэ онлайнуи езгъэджащ, офлайнуи езгъэджащ. Сэ сыдежкӏэ дауи нэхъ тынш къэслъытар офлайныращ, цӏыхур езыр плъагъуу, цӏыхум уилъагъуу, къыпкӏэлъыплъыфу, зыгуэр бгъэлъэгъуэнми, жыпӏэнми, дэлэжьэнми, сэркӏэ ар нэхъ тыншт. Ауэ онлайныр къапщтэу щытми, онлайнми куэд щхьэпэу хэтщ. Сурэт сыт зыгуэр къэбгъэлъэгъуэнымэ, нэтын цӏыкӏу къэбгъэлъэгъуэнымэ, занщӏэу щӏэбгъанэу ахэр къэбгъэлъагъуэ хъунущ. Ауэдэу зыгуэр дерсым щхьэкӏэ зыгуэрхэр бгъэхьэзырыну щытмэ, ар икӏи нэхъ тынш хъунущ. Псалъэм папщӏэ, уэ пэшым ущӏэту ебгъэлъагъумэ, зы мыст блыным тептхыу сыту абыхэм яужь уимыту, хьэзыру псори онлайн хъууэ щытмэ, хьэзыру ар псори гъэхьэзырауэ зэуэ епт хъунущ, абыкӏэ уи зэманыр икӏи нэхъ зыщӏэкъуа мэхъу. Ауэ сэ езым си щхьэкӏэ къэсщтэнщ, икӏи цӏыхур моуэ сымылъагъуу щытмэ, тӏэкӏу зыгуэр чэмуэ къысщохъур, аращ. Нтӏэ, мо нэхъ интерактивнэ ебгъэщӏынущ, ара? Аращ, сыту фӏыуэ жыпӏа, иджыри щӏызгъунщ. Ар дерсу мыхъуу щытми икӏи интернет дызэриӏэм щхьэкӏэ тхылъхэри зэӏэпытх хъунущ, дызыхуэтхэ хъунущ, уэрэдхэм дедаӏуэ хъунущ, нэтынхэм, мис ютубымкӏэ, нарт уи мыхуэдэ нэтынхэми куэдрэ сеплъащ, гъэщӏэгъуэну адыгэбзэкӏэ уи бзэр зэребгъэужьыну. Бзэр сощӏэ жыпӏэу щытми икӏи абы сыт щыгъуи уримыпсалъэмэ, абыкӏэ тхылъ уемыджэмэ, зыгуэрхэм уемыплъу щытмэ, уи бзэр пщэфӏапӏэ адыгэбзэу къонэ жысӏэнщ. Ар зиужьыну ухуейуэ щытмэ, нэхъ дахэу упсалъэу, нэхъ къулейуэ жысӏэнщ, уи бзэр нэхъ дауэ зэрыжысӏэн, нэхъ шэщӏауэ, нэхъ дахэу щытыну ухуейуэ щытмэ, дауикӏи тхылъи уеджэн хуейщ, зы нэтын гуэрхэми уеплъэн хуейщ, псалъэщӏэхэр икӏи ауэдурэ зэбгъэщӏэн хуейщ, адрей сэ сщӏэрэ махуэ къэс узыхуэмыз, зыхомых, къомыпсэлъ зыгуэрхэм икӏи зэбгъэщӏэн хуейщ. Аращи, абыкӏи интернетыр фӏыуэ щхьэпэ къытхуохъу, ари бзэр зэбгъэщӏэным, бзэр нэхъ дахэ, нэхъ къулей пщӏыным теухуауэ ар икӏи зы ӏэмэпсымэщ. Упсэу, Асият, упсэу. Лэжьыгъэ дахэ къэзгъэхъу. Суад, уэ уи декӏэ упщӏэ дыдэм уеттынс, уэри лэжьыгъэ ибогъэкӏуэкӏ Май Адыгэ жиӏэ проектым къыбогъэсэбэп адыгэбзэ зрагъэщӏэным папщӏэ. Ар нэхъ сабийм хуэзауэ щыту пӏэрэ? Лэжьыгъэм теухуауэ тӏэкӏу тхьэмэ. Арыкӏуэ илъэс заулэ хъугъэу цӏыхухэр сиӏэ зэхъум, тиунэ илъым тадэм нэмыкӏрэ бзэ тхыгъэ я арабыбзэ е нэмыкӏрэ бзэкӏэ япэу яфызэдзэкӏэу къафэсӏуатэу адыгабзэкӏэ сежьагъ. Итӏанэм ютубым къидзэхэу сежьагъ. Цӏыфмэ ягу еӏугъэу хэзгъахъоу адыгабзэ зэрагъэшӏэным фай. Тхыдэжъхэр, усэхэр скъеджэу етӏанэми сэ сибзэкӏэ арабыбзэ, инглизыбзэ, тыркубзэ. Нэмыкӏэу дэрсхэри кӏуэ тадэжь рагъаджэх, адыгабзэ яшӏа, еджэнхэу алфавит зэрагъашӏэ. Ахэми япай си адыгабзэ зыфиӏорэ ужым къыдагъэкӏыгъэ тэ тедзэжьи дэрсыр къесэдзэ ютубым. Кӏуэ кӏэрэ цӏыкӏур еджапӏэм зеджэрэм унэм узыкӏожьымэ ятэ еджэнэу яшӏэрэп, яшӏэрэп еджэнхэу, кӏуэ бзэ яшӏ. Ащ еплъынхи зэрагъэшӏэ. Нэмыкӏэуи дэрсхэри къесэдзэх зи зымышӏэрэм цӏыкӏумэ язакъоп инхэми апай адыгабзэ зэрагъэшӏэ. Кӏо джа фэдэу нэмыкӏрэ купхэуи инхэу Иорданием щыщхэу, Сирием щыщхэу, я Тыркуем исхэу джа фэдэу мэзэ заулэ адыгабзэ езгъэджагъэх ахэри. Уэ онлайну ебгъэджэну дэгъур Тыркуем исхэр я Иорданием исхэр я Сирием исхэр хыхьэни езгъэджэщтых. Амэ офлайнэу хъумэ зы чӏыпӏэм уисын фай, адыгэ куп зэӏукӏэнхэу, зы хасэ горэм узэӏукӏэни. Ари нэмыкӏэу мэхъу. Мыщи дэгъухэр хэлъых, мыщи дэгъухэр хэлъых. О сэ анахьыбэу тадэжь адыгабзэ яшӏэти, адрэ нэмыӏ хэгъэгухэмэ адыгабзэр зэрагъэшӏэн фай сэ санэӏэ сысынэу Ютубым къесыдзэ, Фейсбукыр. Нэмыкӏэуи зы аппликацие цӏыкӏу зэрытагъ кӏо нахьыбэ ари адыгабзэ зэбгъэшӏэным фай ма Линго зыцӏэр уителефон адыгабзэ тхыбзэхэр зэбгъэшӏэным фай гущыӏэ заулэрэ джа фэдэу. Фӏы дыдэщ, фӏы дыдэщ. Нтӏэ, аткӏи мы ӏуэхугъуэм теухуауэ онлайн платформэхэм жытӏэмэ системэхэр сыт хуэдэ сыт хуэдэ яни гугъу гугъуехь илъхьэрэ адыгэбзэ зегъэщӏэным папщӏэ? Цӏыхум онлайн зигъэщӏэну хуеймэ, ар тынш, амэ хьэмэрэ тӏэкӏу нэхъ гугъуу щыту пӏэрэ? Дауэ уеплърэ? Суад, уэ удей. Къызэпычу къызэжи. Си макъыр къикӏа? Зэхэпха? Жысӏэр мо онлайн системэхэр гугъуехь, сыт гугъуехь флъэкӏрэ? Сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ мо нэхъ тыншу тыншу къикӏыу щыту пӏэрэ? Хьэмэрэ адыгэбзэр зэгъэщӏэным щхьэкӏэ онлайныр ӏэмэпсымэ гугъуу щыт, хьэмэрэ Онлайна офлайн. тынш? Зэрысшӏагъэу ар онлайным дэгъоу хэлъыр зэпсэу узфаехэр компьютерымкӏэ къырибгъэдзэхыу орэд ухъумэ Ютубым я зыгорэхэмэ рыджэгунхэу интернетым о адыгабзэкӏэ зэхигъэуцонэу пазлым фэдэу зыгорэхэр итых. Ахэр ахэм уарилэжьышъут етӏанэми нэмыкӏрэ хэгъэгумэ ярисхэмэ уалъыӏэсышъут нэмыкӏрэ хэгъэгум къихьэнхи дэрс ятышъут. Дэрсыр сыхьатмэ сыхьат нахьыбэ ихьатэп, хэти къихьэми сыхьатым зэӏукӏэр еджэгъур сыхьат сыхьатрэ ныкъорэ джа фэдэу джа иухы. Узэӏукӏэн хъумэ а чӏыпӏэм узэӏукӏэн фай, адыгэхэр а чӏыпӏэм ӏусынхэ фаех къэкӏошъунхэу, ебгъэджэшъунхэу. Етӏанэми ау ухьазырхэр нэмыкӏых. Цӏыфыр плъэгъу хъумэ ари нэмыкӏрэ дэгъу горэхэр хэлъых. Гущыӏэу къалъэгъу хъуми фэдэу щаӏэр. Амэ непэ коронэм тигъэшӏагъ онлайнэуи улэжьэшъут. Мары коронэр зэрежьэу нахьыбэрэмкӏэ унэм тыщылажьэ. Кӏо видеоукӏи нахьыбэрэм тыгущыӏэрэп, телефонкӏэ тыгущыӏэ джа фэдэу тызэдэлажьэ. Яунэ исэу мэлажьэ, я нэмыкӏ хэгъэгум исэу мэлажьэ. Къабзэуи адыгабзэри мары зэрысшӏагъэу мэзэ заулэу адыгабзэ езгъэджагъэх, дэхащэуи зэрагъэшӏагъ бзэр. Уфаемэ, уигу хэлъмэ зэбгъэшӏэшъут. Асият, уэ удекӏэ дыкӏуэнщ мы упщӏэ дыдэм. Сыт хуэдэ гугъуехьхэр иӏэрэ мы онлайн платформхэм? Нарт моуэ тӏэкӏу джэрпэджэж щӏэт хуэдэу дыщыпсалъэм деж жысӏэр зэхэсхыжу зыгуэру щытщи, мыр сщӏэӏым. Сыту пӏэрэ ауэ щӏэхъу? Джэрпэджэжу къигъэзэжу щыт. И макъыр. Нтӏэ. Упщӏэр Микрофоныр щэху щытмэ, Суад Радимэ, мо иконэ жиӏэс абым тыкъубзэмэ, щэхуу дэгъэплъыт. Кӏэщӏу къегъэзэж. Сэ си макъыр къегъэзэж. Нтӏэ, уи упщӏэм теухуауэ нетӏэ мыбы ипэ къызэпта упщӏэри къызгурыӏуэщатэкъым, тӏэкӏу сытекӏри нэгъуэщӏ зыгуэрхэм сытепсэлъыхьа. Бзэр зэрызэбгъэщӏэну ӏэмэпсымэхэм теухуауэ жыпӏауэратэӏэ. Сабийхэм щхьэкӏэ ӏэмал имыӏэу ар узэрепсалъэм къыщынэмыщӏауэ, мис иджыпсту щыӏэ мис а application абыхэмкӏэ удэджэгун хуейщ, джэгуалъэхэр яӏэн хуейщ, тхылъ цӏыкӏу яӏэн хуейщ, а тхылъ цӏыкӏухэмкӏэ таурыхъ цӏыкӏухэр яжепӏэу я ныбжьым елъытауэ, ар сабий нану цӏыкӏу дыдэу щытмэ, абы и ныбжьым елъытауэ таурыхъ цӏыкӏухэр уэ къыхуеджэу, тӏэкӏу нэхъ балигъыу щытмэ, нэхъ балигъым и ныбжьым елъытауэ. Аращ фӏы дыдэу Ларэ. Ларэ и унагъуэцӏэр сыту пӏэрэт? Дзэсэж Ларэ и лэжьыгъэхэмкӏэ сабиймрэ сэрэ доджэгу. Ар дерсуи пхужыӏэнукъым. Уджэгурэ зыгуэрхэр зыбогъащӏэ, щӏэуэ. Сэри зыгуэрхэр зэзгъэщӏащ, сабийми зыгуэрхэр зригъэщӏащ. Нэхъ балигъхэр къапщтэу щытмэ, балигъхэми аращ ӏэмал имыӏэу иджыи утхэн хуейщ, иджыи уеджэн хуейщ, иджыи удэӏуэн хуейщ, иджыи упсэлъэн хуейщ. А ӏэмалыр псори тхэным къыщынэмыщӏауэ, дауикӏи тхэныр уэ ущысу уи дэфтэрым, уи тетрадым щыптхынущ, ауэ адрей дэӏуэнри, еджэнри, псэлъэнри, ар псори онлайну, ар псори интернеткӏэ пхузэфӏэкӏынущ. Хъарзынэу нэтынхэр диӏэщ, ар мыдей хэкум сэ сщӏэрэ Къэрэшей-Шэрджэсым е Къэбэрдей-Балъкъэрым е Адыгейм траха нэтынхэм уеплъ хъунущ, Нартуэ уи нэтынхэм уеплъ хъунущ. Фӏы дыдэу сабийхэм щхьэкӏэ щыӏэщ Аслъэн цӏыкӏу. Япэу ара сигу къэкӏыжыр. Мис абыхэм уеплъурэ бзэри зэбгъащӏэ хъунущ, сабийхэм ебгъащӏэ хъунущ. Сыт щыгъуи зыхэпхын хуейщ. Адэкӏэ ныкъусаныгъэ сыт зыгуэр иӏэ жыпӏэу щытмэ, сэ зыри ныкъусаныгъэ иӏэу слъагъукъым. Мыбы ипэ жыхуэсӏар сэ сыт си щхьэкӏэ нэхъ къыхэсхыр жысӏэмэ, сэ цӏыхур слъагъуу сыдэлажьэу щытмэ, нэхъ си фӏэфӏщ. Ар нэхъ къыхызохыр. Ауэ онлайн егъэджэным зыгуэр ныкъусаныгъэ иӏэ жыпӏэу щытым зыри иӏэкъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, щӏыпӏэм емылъытауэ, псалъэм папщӏэ, офлайну щезгъаджэм дерсэм сыт щыгъуи еджакӏуэхэр къэкӏуэфтэкъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, зыр жыжьэ щыпсэут, абымикӏи гъуэгур къытехьэлъэт, лэжьыгъэ нэужьым езэшауэ, хасэм нэс къэкӏуэну, абдеж дерсым едэӏуэну, тӏэкӏу езэшхэт, жысӏэнщ, тӏэкӏу къехьэлъэкӏхэт. Е зэманкӏэ уэ убалигъыу щытмэ, дауикӏи унагъуэ ӏуэху уиӏэщ, дауи лэжьыгъэ уиӏэ, е уоджэ, е нэгъуэщӏ, е къинэмыщӏ. Уи зэманыр, сэ сщӏэрэ, пщыхьэщхьэм гуфӏэгъуэ зэман тӏэкӏу уиӏэу щытмэ, мис онлайну е уи егъэджакӏуэмрэ фэрэ фызыгурыӏуэ мыкӏи сыт хуэдэ зэманым икӏи фи компьютерыр къызэӏуфхи фыздэлажьэ. Е мис дакъикъипщӏ пщафӏэу пщэфӏапӏэм щӏэту уиӏэу щытмэ, YouTube-м адыгэбзэкӏэ зыгуэр къызэӏухэ икӏи абы уеплъурэ уедаӏуэрэ пщафӏэ уи ӏуэху щӏэ. Аращи, сэ зыри ныкъусаныгъэ иӏэу интернетым слъагъукъым, онлайн платформэхэм, онлайн егъэджэным зыгуэр аращ си жэуапыр. Упсэу, упсэу. Фатимэ, уэ удекӏуэкӏуэнщ Анталие хасэм сыт хуэдэ лэжьыгъэ иригъэкӏуэкӏурэ адыгэбзэ иригъэджэным папщӏэ? Си лэжьыгъэм де си нэгум щӏэкӏа, си щхьэм кърикӏуам тӏэкӏу къыжысӏэнщи, Ася зэрыжиӏащи, интернет онлайн системэр ӏейуэ фӏыуэ адыгэ зэбгрыпхъам дэр щхьэ къагупсысам хуэдэу ди насып къихьа онлайныр, ди лъэпкъыр зэрызэбгрыдзам теухуауэ къапщтэмэ. Ныкъусаныгъэу онлайным ныбжьым елъытауэ ныкъусаныгъэ езы системэм, технологием хэлъкъым. Ауэ нэхъ ныбжь зиӏэхэм тӏэкӏу къохьэлъэкӏ ахэр мыпхуэдэу, сэри зэрысфӏэфӏым хуэдэу, егъэджакӏуэ схуэдэми, къыбгъэдэсу, плъагъуу, интернеткӏи зыгуэрхэр нэтын гуэрхэми ебгъэплъу, аргуэру удэпсалъэу, бгъатхэу укӏэрыс дерсыр псом нэхърэ нэхъ тынш. Ауэ псом нэхърэ фӏы дыдэу зи насып къихьар сыт? Псалъэм папщӏэ, егъэджакӏуэ зыхуейр онлайныр зэрыфӏыр сыт? Егъэджакӏуэ зыхуейр псалъэм папщӏэ хэкум щыӏэ, езыр Европэм мэпсэу е Тыркум мэпсэу. А егъэджакӏуэм и лэжьыгъэр къигъэсэбэпыфыну, а егъэджакӏуэм дэгурыӏуэу, а егъэджакӏуэм иригъэджын дэгурыӏуэу еджэфыну, зэригъэщӏэфыну. А фӏыхэр хэлъ. Нтӏанэ сабийхэм щхьэ Ася жиӏауэ хъуар, псалъэ хъуар зэрызу псори къыдызощтэ. Ар сэри апхуэдэурэ сощӏ сабийхэм я сащыдэлажьэ, сащыдэпсалъэкӏэ. Анталие Адыгэ Хасэм ипкъ къикӏкӏэ гу зылъыстар иджы мы илъэсым дил курс жотӏэ А зы, А тӏу жо, дэтхэнэ бзэм хуэдэу системэу хъуар къыдогъэсэбэп. Схуэдэ гъащӏэми А зы, А тӏу жо тхылъ хьэзырхэр, псалъалъэхэр, уэрэдхэм уедэӏуу, фильмхэм уеплъу, практик пщӏыуэ зыгуэрым уепсалъэу, егъэджакӏуэм упщӏэ жэуап, унэ лэжьыгъэ къыуитар пщӏыуэ. Апхуэдэу системэу уемылэжьу, уи гур къихауэ, удихьэхауэ зэбгъэщӏэну иужь уитмэ, зы бзэ, схуэдэ бзэ ирехъу, зэи зы цӏыху зэригъэщӏэфынукъым. Абы щхьэкӏэ япэ дыдэр дебгъэхьэхыну, ебгъэхъуэпсэн хуей, ебгъэхъуэпсэн хуейуэ собж. Итӏанэ ӏэщӏыб пщӏы хъунукъым ди адыгэ литературэр. Балигъхэм нэхъ инхэм щайбгъащӏэкӏэ ди адыгэ литературэр сыт ӏэщӏыб щӏэпщӏ мыхъуныр? Псалъэм папщӏэ, сэ дерсым тау зэрысщӏыр А зымкӏэ тхыкӏэ сытыр, хабзэ гуэрхэр тхыкӏэ, щыӏэцӏэ, цӏэпапщӏэ, ахэм дытепсэлъыхьа иужькӏэ етӏуанэ сыхьэтыр дызэпсэлъэным тыдогъахуэ. Къэкӏуам дерсым щӏэс егъэджакӏуэхэр а махуэм теухуауэ дерсым я нэхъ фӏэфӏыным, я нэхъ зыдихьэхыну ӏуэхугъуэр къыхыдохри, апхуэдэу дытопсэлъыхь. Апхуэдэурэ и псалъэ, мыдей нэхъ зытеткъузэр иджы дызэпсалъэурэ, уайпсалъэурэ. Итӏанэ зы психолог гуэрми куэд щӏауэ итхауэ, лингвист цӏэрыӏуэ гуэрми жиӏауэ, япэ жи сабий ирехъу, ини ирехъу, бзэр щӏэуэ щызэригъащӏэм де хьэрыф гугъухэр хэту гу щылъыфтэкӏэ, а хьэрыфхэр япэ къызжьэдэвгъэкӏыу, жыфӏэфу зевгъаси, итӏанэ тхыбзэм фи ӏуэхур ефт, жеӏэ. Иджы апхуэдэу а методикэр къэдгъэсэбэпыну Анталие Адыгэ Хасэм и гужь диту, и ди курсхэми адыгэ бзэкӏэ доуэршэр жоуэ пшыхьым фӏэтщауэ апхуэдэу дызэхуос. Нтӏанэ дерс дилу пщӏыуэми зыхуей, зигу къихауэ бзэ тхыгъэри зэзгъэщӏэну зыхуейхэр щхьэхуэу садолажьэ. Ауэ мыпхуэдэу пшыхь курс, ди курс псори къыздекӏуэлӏэныр мыпхуэдэу адыгэбзэкӏэ доуэршэр жоуэ тщӏауэ мэрем пшыхьхэм дей, пщыхьэщхьэкӏэ Адыгэ Хасэм дей идогъэкӏуэкӏыр. Нтӏанэ адыгэ литературэр нэхъыщхьэу щӏэзбжыр е усэ ирехъу, е хъыбар итхыжа я щхьэм кърикӏуауэ ирехъу. Япэрауэ хэкум, ди къекӏуэкӏыкӏам, адыгэм къекӏуэкӏыкӏам, я щхьэм кърикӏуар а усэм и кӏуэцӏым илъу, а зэман, а пычыгъуэм. Сэ сщӏэрэ бгъущӏ, илъэс бгъущӏ лӏэщӏыгъуэхэм, блэкӏа лӏэщӏыгъуэхэм а хъыбархэм ди адыгэм я щхьэм кърикӏуа ятхыжыр. Апхуэдэу бзэри зэрагъащӏэрэ ди тхыдэ адыгэм и щхьэм кърикӏуари нэхъ гъунэгъу мэхъухэр икӏи литературэри ящӏу мэхъу, я псалъэ къэпсэлъыкӏэхэри нэхъ ухуауэ, нэхъ дахэу мэхъу. Абы щхьэкӏэ адыгэ литературэр ӏэщӏыб щӏыуэ къезгъэкӏукъым. Сэ си гупсысэкӏэр апхуэдэу къызолъытэ. Нтӏанэ псалъалъэхэр, адыгэбзэ А зы, А тӏур щхьэхуэу дерс хуэдэу Апхуэдэу дерс зытӏущ онлайн ирехъу, офлайн ирехъу. Абдей псалъалъэхэри къагъэсэбэп. Псалъэм папщӏэ къыхэзгъэщыну сыхуейт цӏэрыӏуэ адыгэм дригушхуэу, иджыпсту Кайсер университетми щыӏэу адыгэ пычыгъуэ къудамэм де адыгэбзэм. Лингвист, ди профессор цӏэрыӏуэ адыгэхэр зригушхуэу Зэуал, Иуан Зэуал псоми фоцӏыху, псоми яцӏыхур. Ар мыдей Тыркум хэхэсым щыщ Кӏэнэт Рэӏуф жоуэ, ари мыдей метрополим и нэхъыщхьэ и тхьэмадэу. Мыхэр дызэгъусэу мы илъэсым бжьыхьэхэм дей ди мурад нэгъэсауэ, дытелэжьыхьауэ, псалъалъэ куу тхылъуи къэбгъэсэбэпыфыну, зэӏухауэ кууэ тыркукӏэ, адыгэкӏэ, къэбэрдей и бзэкӏэ дгъэхьэзырауэ псалъалъэр утыкум къитлъхьэну. Абы кууэ дытолэжьыхьыр тырку лъэныкъуэ, тыркубзэ лъэныкъуэри, адыгэбзэ лъэныкъуэри. Мис ари фӏыуэ къащхьэпэну собж, адыгэ щыӏэхэм къащхьэпэну собж икӏи тхылъ къыдэгъэкӏыныр, газет къыдэгъэкӏын жыпӏэми, газетыр иджы апхуэдэу къагъэсэбэпыжкъым, ауэ тхылъ къыдэгъэкӏыныр щыпыпыгъэу хъунукъым. А лъэпкъ хуэдэ къапщтэми, щыгъуэ зыщиужьу лъагэ щыхъур и щӏэныгъэлӏхэра зэлъытари, щӏэныгъэлӏхэр я ӏэ ирадзых хъунукъым. Фӏыгъэм щыгугъыу, къэкӏуэну фӏым щыгугъыу адыгэбзэр, тхыбзэр зэрефӏэкӏуэным пылъу абы дытелэжьыхьын хуейуэ къызолъытэ. Упсэу. Упсэу, упсэу. Нтӏэ, пэжт жыпӏахэр псори, нтӏэ, анэ Зэуал арэзы къыхуэхъу, лэжьыгъэфӏ иригъэкӏуэкӏ Эрджиесым. Адэкӏи Дузджэ ари къудамэ яӏэ, адыгэбзэ къудамэ. Ауэ нэгъуэщӏ упщӏэ сиӏэщ абым теухуауэ, мо хэхэсым уеплъу щытмэ, ди литературэр yani ирикъурэ хьэмэрэ тхуэныкъуэу щыту пӏэрэ? Радимэ, мо кӏэщӏу къыджепӏэтэмэ мы упщӏэ дыдэм. Нарт, литературэр мыдей хэхэс адыгэ щыӏэхэм ятхыр а хьэмэ хэкум зэдзэкӏауэ, хэкум адыгэбзэкӏэ и оригинал мыдей къашэра зи гугъу пщӏыр? Тӏури, тӏуми елъытауэ. Тӏури абы иджыри фӏыуэ дытелэжьыхьын хуей, тхуримыкъуу къысщохъур. Ауэ сэ си дерсхэм елъытакӏэ къасщтэмэ, нэхъыбэу хэкум и литературэр къызогъэсэбэп. Дерс щаскӏэ хэкум шиирым щхьэр фӏыуэ егъэлажьэ, бзэри егъэкӏэрахъуэ, усэхэри, усэ кӏэщӏ цӏыкӏухэр, пычыгъуэ цӏыкӏур, усэ кӏыхьурэ яскъым, икӏэ, дерсым икӏэхэр апхуэдэу дыухыжу ди хабзэщи, абы ари фӏыуэ къащхьэпэу къысщохъур. Апхуэдэу къызолъытэр сэ мыр. Упсэу, упсэу. Асият, уэ упщӏэ дыдэм дауэ уеплърэ адыгэ литературэм? Уэ хэкум ущыпсэу, ауэ хэхэсми ущыпсэуащ. Дауэ уеплърэ абы мэз, yani литературэ тхуэныкъуэу щыт, хьэмэрэ дыхурикъуу диӏэу щыту пӏэрэ? Сэ си еплъыкӏэр мыхуэдэщ. Псори дыщыадыгэкӏэ, псори дызыщылъэпкъкӏэ, дэнэ дыщымыпсэуми, зэдайу зыгуэр диӏэн хуейщ. Тхьэм жиӏэм дяпэкӏэ къэкӏуэну ди щӏэблэм абы елэжьынщ, апхуэдэ литературэ зэманым екӏуу къыдагъэкӏыным. Иджыпсту сэ согупсысри, дауикӏи сэ мыдей хэкум еджапӏэм сыкӏуащ, илъэсибгъукӏэ адыгэбзэр зджащ, Кӏыщокъуэ Алим, Щоджэнцӏыкӏу Алий абыхэм я тхыгъэхэм седжэу ауэдурэ сыкъэхъуащ, ауэ Тыркум сыкъыщыкӏуами, нэхъ къэсцӏыхуауэ тхылъхэм сытхэм сыщыщӏэупщӏэм иджыпсту сигу къэкӏыжыр Бер Хикмет, Тэгъулан Екъуб ахэращ. Дауикӏи хэхэсми, апхуэдэу тхэуэ зыгуэрхэр ӏэдакъэщӏэкӏ яӏэу сыту ауэдэ адыгэ къытхэтщ. Сызэреплъымкӏэ, хэхэсым щыӏэхэм хэкурысым я тхыгъэхэр зрагъэщӏэн хуейщ. Мыдкӏэ хэкум исхэми хэхэсым я тхыгъэхэм щыгъуазэ хъун хуейщ. Мес Радими жиӏащ абымикӏи, ди тхыдэр тщӏэн щхьэкӏэ, ди сыт ди щхьэм кърикӏуамикӏи, ахэр зэдгъэщӏэн щхьэкӏэ а тхыгъэхэр зэдгъэцӏыхун хуейщ. Мо лъэныкъуэмкӏи, мыдрей лъэныкъуэмкӏи. Ауэ ӏэмал имыӏэу зиужьын хуейуэ, зызужьын хуей, дауэ жысӏэн? Сытми зиужьын хуейщ ди литературэм, ди бзэщӏэныгъэм. Аращ, упсэу. Тэрэз, тэрэз, тэрэз. Суад, уэ уи деж дыкӏуэнщ иджы. Фэ фи лъэныкъуэм литературэ фрикъурэ хьэмэрэ фхуэныкъуэу щыту пӏэрэ? Дапхуэдэу щыт ӏуэхур дыжыпӏэ? Тадэжь литературэм афэдэу ятхыгъэу тадэжь ау зетгъаджэхэрэр хэкужъым къикӏыгъэхэр ары. Кӏо нэмыкӏырэ хэгъэгумэ яисхэми ятхыгъэхэри ем фэдэу нэмыкӏырэ я Сирием ахэри къытӏэкӏыхьагъэх. Ау янахьыбэу тэдрэ зы хэгъэгум исыр хэгъэгум тхыгъэми еджэн фаеу сэплъэ. Тэри афэдэ къабз усэхэр, тхыдэжъхэр афэдэу ятхыгъэх. Хэкужъми, Туркиеми, тэдэкӏи къикӏыгъэми нэсын фай, теджэни фай. Ау тадэжь еджапӏэм къызэрэсӏуагъэу къызэрэсӏуагъэу тхьамафэм сыхьат дерсыр сыхьат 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 тхьамафэм еджэрэ. Яхэнэрэ классым щегъэжьагъэу илъэситӏу илъэсищ. Афэдэм янахьыбэу зэрагъашӏэрэр тхыбзэхэр тӏэкӏу къеджэнхэу ары. О литературэми рагъаджэхэу щытэп. О инэу тызэхъум тэ интернетым я интернетымкӏэ джаущтэу къытфырахьхэмэ Фейсбукым кӏорэмэ таджэ нахь. Ау тадэжь еджэхэу щытэп. Сыда пӏомэ ау тхэн еджэныр зышӏэрэр макӏэ, яшӏэри зы тӏэкӏу тӏэкӏу къеджэшъунхэу ары, амэ тхылъ горэм еджэнхэу апхуэдэу щытхэп. Кӏо джыр интернет щыӏэ зэхъум нахьыбэ къытнэсы хъугъэ, нахь еджэшъухэуи хъугъэх, нахь яфаеу хъугъэ. Ипэу щыӏагъэп унэми яритыгъэп тхылъ уеджэнэу уфай. Щыӏэп си адыгабзэ зыфиӏорэр ар джары тхылъэу дэрс цӏыкӏухэр тетхагъэхэу джэгум теджэри еджапӏэ зыбухырэм еджэн тхыныр джау Кӏо джыр интернетым ишӏуагъэкӏэ нахь къытнэсы литературэ хъугъэ. Ау хэдгъэхъон фай кӏо сыхьат сыхьатитӏукӏэ илъэситӏу илъэсищыкӏэ сыд зэбгъэшӏ хьарфхэр нахьыбэп. Упсэу. Нтӏэ, иужь дыдэм ди нэтын еплъахэм яжетӏэну сыт пӏэрэ? Фадимэ, уэ удекӏэ щӏэддзэнщ. Арт. Къытебгъэзэжыфыну уи макъыр фӏыуэ зэхэсхкъым. Ха, жысӏар мо иужь дыдэм ди нэтын еплъахэм хуэзауэ сыт яжепӏэфын? Адыгэбзэм теухуауэ, адыгэ тхыбзэм теухуауэ. Адыгэбзэм япэрауэ псоми ныщхьэбэ зэман ягъэкӏуэду къыдэплъа ди адыгэ лъэпкъ, ди лъэпкъэгъухэр, ди дэлъху, ди шыпхъухэр тхьэгъэпсэу вжыдоӏэ. Къыхэзгъэщыну сыхуейр си анэдэлъхубзэмкӏэ сопсэлъэф, фӏыуэ сощӏэ жоуэ щӏегъуэжауэ иджыри дунейм зы цӏыху теткъым, схуэдэ бзэ, схуэдэ лъэпкъ ирехъуи. Ди адыгэр ефӏакӏуэу, ди бзэр бзэрабзэу, ди псэр адыгэпсэу, бзэрэ напэрэ, бзэрэ хабзэрэ жаӏэ, бзэ зимыӏэми лъапсэ иӏэкъым, жеӏэ адыгэми. А псалъэхэр ди гум идгъэлъу, Ди ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэм ди бзэр яӏутлъхьэфу, дуней дахэм дытетыну псоми сохъуэхъу. И кӏэухыр апщыгъуэкӏэ си дерсхэр зэрызухым ещхьу, ди тхакӏуэшхуэ, усакӏуэ цӏэрыӏуэ Пащӏэ Бэчмырзэ, хэкум щыщ Пащӏэ Бэчмырзэ и усэ пычыгъуэ цӏыкӏукӏэ си тыныгъэр, си къэпсэлъэныр сыухыжынщ. Насып зиӏэр зэтетынщ, и бзэр и гум и гъусэнщ, и лъэпкъэгъухэм яхуэпэжу гъащӏэр дахэу игъэкӏуэнщ. Псоми мы Пащӏэ Бэчмырзэ жиӏа псалъэхэр яхузогъэфащэ, апхуэдэу гъащӏэ дахэ псоми къаригъэгъащӏэ. Тхьэ уигъэпсэу, Нарт. Уэри мы ӏуэхум щхьэкӏэ тхьэгъэпсэушхуэ бжызоӏэ. Тхьэм уигъэпсэу, тхьэгъэпсэу. Суад, уэ уи дей дыкӏуэнщ, ди нэтыным еплъхэм сыт яжепӏэн? Ары, тхьэшъуегъэпсэу ясэӏо, джы нэсэ къытэплъыгъэм сыхьатырэ ныкъорэ тыгущыӏагъ, джы нэсэ къытэдэӏуэхэмэ тхьэшъуегъэпсэу ясэӏо. Мыфэдэу адыгабзэкӏэ гущыӏэу тибзэ къытӏулъэу, лъэпкъэу тыкъэнагъэу Тхьэм къэрэтщегъаӏ. Шъопсэу. Асият, уэри Фатӏимэ, ди нэтыным еплъахэм. Сэрикӏи Тхьэм фигъэпсэу яжесӏэнщ. Сщӏэӏым хэт къыдэплъами, дапщэ къыдэплъами, ауэ зэман зыгъэкӏуэда, къыткӏэлъыплъа, къыдэдэӏуа Тхьэ псоми фигъэпсэу. Нарт уэрикӏи упсэушхуэ бжесӏэну сыхуейщ. Абы ипэкӏэ жысӏащ икӏи сфӏэфӏу, сфӏэгъэщӏэгъуэну уи нэтынхэм сэри сыкӏэлъоплъ. Нобэм хуэдэу япэу дызэрыцӏыхуауращ, уэрэ сэрэ дызэпсэлъауращ. Нэтыным къебгъэблэгъа Суади Радими куэду си гуапэ хъуащ ахэр зэрысцӏыхуар. Дяпэкӏэ дызэкӏэлъыкӏуэнщ, дызэпсэлъэнщ, интернеткӏэ дызэрыщӏэнщ, Тхьэм жиӏэм. Аращ. Суадрэ Радимэрэ дахэ дыдэу къэпсэлъа, абыхэм сщӏэӏым сыт иджыри дыщӏэзыгъуфын. Тхьэм ди лъэпкъыр нэхъ узыншэ ищӏ, нэхъ къару ищӏ, нэхъ куэд ищӏ. Аращ. Псоми фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ узыншэу фыщытхэ. Узыншэу фыщыт, Тхьэрэ зэкъыфхуэхъу псэу ди хьэщӏэ, ди цӏыху лъапӏэхэр. Зэман зэрыхэвгъуэтар, ныщхьэбэ ди нэтыным зэрыхэтам ди гуапэщ. Тхьэр зэкъыфхуэхъу, хъеркӏэ дызэхуэзэжын Тхьэм жиӏэмэ. Узыншэу фыщыт. Узыншэу.